Meneer Rusland, goedemorgen. Rusland, you na mi mati. Atom pais ret na mi mati. Om en trasma fu. NPS ook toen na mi mati, mevrouw Lady IR na mi familie de rape. Om en sma fu NPS na mi mati. Mino abi problemen na NPS. Nooit meer val NPS aan ook toe. Meneer Rusland, nooit meer go live tap you. Want mi vind niet dat Rusland naar Rusland, dit man om vergelijk you naar trasma. Maar Rusland, you hebben een aantal sma, sang, EFAL en DP constant aan, terwijl desma de in coalitie. En Rusland, desma sang EFAL en DP constant aan. Een aantal voor desma, de na Uroko, na lanti via NPS. Dat is een beetje hoe we in Rusland. Tak na desma, make de stop, na a oppositie san de voer in a coalitie. Want desma de in a coalitie, if je de in coalitie in kan voer oppositie tegen a coalitie. Een aantal voor desma zij voer oppositie tegen a coalitie. Desma de na Uroko na lanti de kies ome money, de kies ome sani. If denk motto na Uroko, dan make we sabi. If de no de na NPS moro, dan make we sabi. If bepaalde voeding abra gona VAP, den jumpo gona VAP, na den zaak, dan make we sabi. Want is alles maar maak veranderen voor partij. Maar if desma de na NPS, den de in a coalitie, dat de convoer oppositie tegen NDP, dat fout, met brada Rusland. Dan moet je gaan grantangen via kan baardes, maar dat make them stop. Want anders ahesa ni oburiato. A coalitie tussen 2020 en 2025. NPS bede dape doen sa nanga VAP. ABOP bede dape doen sa nanga VAP. Juist umubondru en probeer voor sedden sani gi afolok baka. NDP no oppo salarissen voor rechter naar DNA-leden enzovoort. NDP no oppo de prijzen in a kondre di sina. ABOP, VAP, NPS zit asanda tipot lekvade no. NDP bedena oppositie. Dus dan nou, door de fouten sa ABOP meki na NPS tijdens de regering Santoki na Bravo, de fouten dat hij herstelde, no. Maar if we fight we strevi, dat alasani otang so dat afvolk otang in apina. En ajugu in het binnenland, zou abi. If u no man zit binnenland, if u no man, minister van Defensie, if u no man, Juspol, if u no man, want dat zo lek in no man. Na omen berichten, ik kom met me dat bijna alle wiki bigi truck in rij klaas kreeg. Na omen duizenden kilo cyanide na quick. Alle wiki. Pedesan dat ik moto na via de haven. Dus haven corrupt man leidt dat toe a corruptie leidt dat. Want anders van de cyanide na quick koi na kondre. Van koi na kondre dan. A problemen zou abi in a binnenland. If u no man fight dat probleem, dat if u no man bestrijdt dat probleem, dan make u juru want to kan de wan toe alleen maar twee of drie helikopters voor de Amerikaan, de Apache helikopter voor de Amerikaan of voor de Fransman, make de man dat je unu patrouiller vrij na lok toe, luku per de problema de. Want if de man dat go vrij na lok to make foto gi unu kan de wis kreki. Afasi fa de man vernietig a binnenland. Dus make u juru toe voor de helikopter dati of drie voor de helikopter dati. Dat de Amerikaan piloten dat de man e vrij na lok to gi unu. E controleer alasani. Make foto's give voor alasani. Dat u kan kiezen karta. U kan kiezen overzicht. Voor a problema zou abi in het binnenland. Maar asan sa metakija. Anof kon creëer probleem maar anof kon dusani na ngasma
Maar mek de man vrij na lok to gi unu mek foto's. Chara hesani kong in karta mek alasma. Mek a volk e shi. Vasaranang vernietig tussen 2020 en 2025. De Amerikaan kan je poen naar de Apache helikopter voor de man. De Fransman ook toe kan je poen naar de Apache helikopter voor de man. Voor vrij na lok toe gi unu mek foto's controleer a heel gebied. Mi denk nou aan 3 euro ko, wan 4 euro ko, of ko tak wa wiki euro ko. As aan dat ano kost unu so voor de Apache helikopters. Minosap kan dat kosten enkele tonnen US voor de euro ko dat ik. Dus dat na mi idee er. Anders want uno maar los as aan dis op. Juspol nee doe niks. Defensie nee doe niks. A binnenland alagado de ay komor erg. Who take me in lobby, one love. Rusland me begi gran tangi taka des ma fi make this stop. A oppositie daarvoor, a fout, want den na coalitie. Dank u.